Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. E video yiánolla banamodde keén hoilé, aijja Bangladec yiánoré faide, eduggún manúic moronor baade ítarattú mane ki acá dde hoçé gilgói faiyum de yián. Aijja eduggún manúic fai baade, mori baade acá dde hoçé gilgói faiyum de yián. Tarfore ítara ki fissá give up no goré. Tarfore yó muúntu giyé, endilla moloi ókkol, endilla satro fuain ókkol, bout manúic ókkol mane ki moloi ókkol, ulama ókkol bair óiye. Buijjó né? Te añárar muhaddes, añárar mufti, añárar asatiza keram, añárar zedún niki mane ki muhaddes, mufti, moulana ókkol asé, iín hoçé? Etuggún manúic 700 foijjonto gura fuain zar, egana ókkol moijjé, ítara nize ya fuaindóre loiyaré, eçe de bout modorasa ókkol asé, e modorasattu fuain ókkol loiyaré bair ó na, bair ó na, bair kiyólla no? Bair ó na, protest gorá foribó, misil gorá foribó, fura duniyare cover goribó. Añára zodi cóñço cóñço zodi añára news tuli táile ki, añára cóñço cóñço zodi añára zodi bair gorí dóri gele, uitare bair goribó. Hámaka, onora bair ó na. Añárar muhaddes, añárar mufti, añárar asatiza keram, añárar ulamaye keram, añárar Deobandi ulamaye keram, iín hoçé? Iínor fuaindóre bair ó na, etuggún manúic mari félaiye de. Iín de dilor mazé táka foribó, dilor mazé jagroto ówa foribó. Kuran Córif or mazé, hádisor mazé añára yián no cíka. Kuran hádisor mazé arekkán cíkai de. Hókkor sáte loro tuáñra héen hoiyé de. Hókkor sáte giya goró héen hoiyé de. Mui o ulamaye keram, o mufti, o muhaddes ókkolor homode zará niki Kuran hádis buzé, ítara Kuran hádis buzé ar Kuran hádisor moto amol kiyólla no goré? Inde kol kiyamotor din onoráttu juab diya foribó. Indilla onorá de muahaza óiba, indilla mahfuz óiba hámaka. Allah taala de hámaka onorá dóribo. Onorá juab keéngorí diba? Uitará na juab dite ekká gorí asan óibo, añára no buzí, en ere Kuran hádis no fore dite bal ókkole, mastor ókkole. Añára ulamaye keram ókkole, añára asatiza keram ókkole, añára mufti, muhaddes, moulana ókkole, añára keéngorí juab diyo? Añára beggúne buzí baade, onorá juab yián diba dine, añárattú átiyar no accíl na? Bangladecor koumottú átiyar asé de niki? Buk kolom asé de, añárar na rokto asé de. Mori baade yián sai no foribó. Duniyar history ókkol tuli so. Hoto dhoilla mazé. Hétolla buli moriyum, mariyum, moriyum, moriyum. We die, we do. We don't give up. Entole moriyum, entole ki goijjum? Goriyum, honottot fissá no haçiyum. Hotole mi heddur zanom de. یا تو مریں گے یا تو کریں گے، پیچھے کبھی نہیں ہٹیں گے۔ یا تو کریں گے یا تو مریں گے یا تو پیچھے کبھی نہیں ہٹیں گے۔ بس اتنا پتا ہے مجھے۔ Goriyum, moriyum, fissá honottot no haçiyum. Zetó dhoilla moriyum morok. Mori giyói de no, moribar asé de mori giyói. Ar hodo mori zogói, fura duniyattu hótom ói zogói, osubida nai. Hámaka de ekká de history banaiyum. Hámaka de hókkor sáte de lorai goijjum. Inshallah ul aziz. To buzí faijjó buli acá gorí, ar zará niki mufti ókkol, muhaddes ókkol, moulana ókkol, asatiza keram ókkol asó, e hotágun fúniyaré ki amol goríba, tarfore mane ki, zará niki modorasar mazé fona foredde fuain asé, ítarare protest cúru goró, ítarar loi misil wagaira ókkol andolon cúru goró, zate ki mane ki maincór hañsé giya ókkol golai do. Cúdu kempor loiyaré jong no goijjó, kempor bar loiyaré goró, koum loi no, koumor gail loiyaré. Añárar loi no, añárar gail loiyaré. Nize hóraf óile, báiyain, héto hóraf no, báiyain. Koum, koum héto hóraf no, ín eddin eddin gom ói zagói. Gair koum loi hóraf óile beci hotá hóraf ói zagói. Onóttu gom no, ín ekkuare fura óile de. Báiye báiye hóraf óile estat hóraf de. Tarfore bar kuri nilile to gom ói zagói, bái, ken asós tui? En goile mottor. Te tolla buli onoráttu ki gorá foribó? Support gorá foribó, onoráttu hámaka misil gorá foribó, añáráttu fuain ókkol asé, añáráttu endilla modorasa ókkol asé, ínottu nelo, boro boro modorasa ínottu. Nele buli acá gorí, ar nil gorí buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.